Happy birthday to you. Tanga. Yay! Ay, kayong tatlo mabublong na na. Malamang. Kaya nga tatlong kami. Ibalik daw agad, ma. Okay. Ako'y lumisaw. Wait lang. Hindi ko sinasabi sa'yo. Ako ni ma. Babalik ko na. Bakit yung takip ng cake pa dali? Di, okay lang. Naka-video na naman. Ito ang akin, harangan nyo dito sa likod. Sila lang naman tatlong kailangan makita dyan. Alis naman, sis. Eh, Dini kayo para magkakantakan din. Dini, pwede. Iya, kanta ikaw ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na. Jeboy! Yay!